Today I show you the remote control double wheel fireworks igniter. This is the remote control for the fireworks. One kind of box, take one machine inside. And you can see here have the two pieces rotate wheel for the wild fireworks and one remote controller. You can see A, B, C, D 4 buttons. This is this screw for this position to fasten to the tripod. This is two sockets for the fireworks power cable. This is the power switch. And this is the two rotate motor. And this small plastic box for the 8 pieces number 5 battery. And then you cover this stack. After you put the battery inside, and you can fasten this rotate wheel to the motor. And here have a small screws you can fasten by the screwdriver to the motor. This side and this side, and then this screw for the tripod. And the remote controller, you can see A, B, C, D 4 buttons. A, when you push it, this side is rotate. D is stop. And you can push B. B, this side rotate. You push D, you can stop. When you push this button, this one rotate. This socket will offer the electricity to the fireworks tube. It make these fireworks catch fire and jet directly. When you push the C, the double wheel will rotate. The double wheel will rotate. So this is the simple fireworks controller for the remote function. A, B, C, and stop. So this is very simple. Okay. 这一款双臂风车的烟花的遥控器啊，这两个座子 A 座子和 B 座子，它可以，因为这个电子烟花可以绑在这个地方，可以绑在这个上面，绑好了以后，电源线就全部连接到这个位置，然后这边的烟花的棒子绑好了以后，电源线也可以连到这个位置，然后这个是开关，这个位置这个红色的按键是遥控来配码的，一般不用管它。然后呢，这个位置是有螺丝，可以把这个旋转的这个风车的这个风叶啊，可以固定住。这个位置是固定到三脚架的。这个位置的话，3到3.5厘米的管径都可以安装，这是天线。然后后面安装的是有8个5号电池，一共是8个5号电池，8块5号电池。然后这个管径是3到3.5厘米，都可以。然后这个是电池的盖子装好电池了以后就可以把它盖回去。然后这是遥控器，遥控器有 A、B、C、D 4个按键。我们按 A 的时候，这边这个转；按 B 是停止；按 B 这边这个转，
停止，按 C 就是一起转 ，D 就是停止。当我们这个转的一瞬间，这个座子会给烟花的棒子进行供电，会把它触发，把它点燃。点燃了以后它就转，但是它转的同时呢，这根线呢就会被从这个地方拽出去。所以说这根线，这个烟花棒子这根电源线的话，就会被拽脱掉，然后它就会像这样转，这样转。点燃的时候就这样转，这样转。所以说不用担心它转的同时，它这个线还在这儿连接着。它转的一瞬间，这边一给电，它就会点燃。点燃的时候，它这根线就会被拽开。你看，它一下子就会被拽开。啊，这个是使用是蛮简单的，而是我们发货的时候，这后面的这8个电池是没有的，这个是需要客户单独买的，需要客户单独购买。这个是电池的盖子这样盖好的。然后呢，遥控器里面也有一个小小的电池。遥控器里面在这个后面也有一个小小的电池，是23安12伏的。这个遥控器里面也是不配电池的，因为出口的时候它配了，或者是这里面电池配了的话，都属于带电产品，就会很麻烦。